Dai ni ngu ai gaw, mani na aten hta mungkan ga kaw na htawt lai mat wa sai ni grai ra ai, grai shang sha mayu ai nhtoi rai nga ai. Mungga hta matut na n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe ga saw ai re. Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai kawa ahkying ten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la tsawra kamsham ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, yawng mahkra a ntsa hta tutnawng hpring tsup nga u ga. Dai ni rau sha ngai hte mungga hta n-gun la na matu ga baw hku na gaw, manu dan dik ai nhtoi ngu ai ga baw hta ndai rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dai ni na aten gaw, mani na aten hta e mungkan ga kaw na htawt lai mat wa sai ni, grai ra sharawng ai, grai du mayu ai nhtoi ngu ai shani re ai. Yang dai ni anhte na ahkying aten mung galoi rai na re ai n chye. Dai majaw chyum mungga hta gaw hpa baw tsun ai ta nga shaloi ning nga tsun da ai lam nga ai. Yu shaloi, Ga Shagawp laika daw kaba 27 kaji 1 hta ning nga tsun ai. Lani mi hta sha hpa byin na ra ai n chye lu ai majaw, hpawt ni hpe hpa nna hkum gumrawng e, nga na mungga hta ndai hpe tsun da. Lani mi hta sha pyi hpa byin na re anhte n chye ai da. Dai majaw hpawt ni na aten ngu ai hpe hpa nna hkum gumrawng. Mi sha tsun sai, hpawt ni na aten ngu ai hpe anhte gumrawng chye ai. Dai majaw, dai ni ngu ai mung, mani na aten hta mungkan ga kaw na lai mat wa sai ni, htawt lai mat wa sai, si mat wa sai ni, grai shang sha mayu ai shani re ai zawn, hpawt ni ngu ai mung anhte grai du mayu ai nhtoi re ai, manu dan ai. Dai ni mung anhte na matu manu dan ai nhtoi re. Rai timung, hpawt ni ngu ai aten hpe e anhte hkum gumrawng e. Hpa majaw, lani mi hta sha pyi hpa byin mat na re anhte n chye ai. Rai nme, dai ni anhte na prat asak hkrung lam hta myit yu ga. Ngai na asak hkrung ai aten gaw kadai ya asak hkrung na, galoi dan du hkra asak hkrung na ngu hpe anhte kadai ma n chye. Dai re ai majaw gaw, ya asak hkrung taw nga aten hta nang hpa baw galaw da na? Ngai asak naw hkrung taw nga aten hta, Karai Kasang a sasana magam lam a matu ngai hpa baw galaw da na? Ngai hpa baw galaw da na? Naw hkrung nga aten hta anhte galaw ra. Hpawt ni ngu ai hpe hkum gumrawng da, lani mi na aten hta pyi hpa byin mat na re n chye. Dai zawn sha, dai ni ngu ai aten hpe mung, mani na aten hta mungkan ga na htawt lai mat wa sai ni grai shang sha mayu ai shani re. Dai gaw, anhte na matu mung galoi kaning rai nna n chye re majaw gaw, dai ni nang ngai, ya ndai mungga na taw nga ai tsawra ai Hkristu a hpunau wa nang hte ngai, asak naw hkrung nga ai aten hpa baw galaw da na? Asak naw hkrung nga ai aten hpa baw galaw da na? Lama mi gaw anhte galaw da ra sai. Hpa baw galaw ra na ta ngu shaloi, mungga hta ning nga tsun ai. Timote laika 2 daw kaba 4 kaji 2 hta ning nga tsun ai. Dai mungga hpe hkaw dan nga u, du hkra ladaw ang ai rai timung, n ang ai rai timung, a shaja nga u. Myit galu kaba ai hte sharin shaga ai hku yawng hkan let, daru jet nga u, yubak madun nga u, shadut jahkat nga u, nga na mungga hta ndai tsun da. Ya anhte naw hkrung nga aten anhte hpa baw galaw na? Anhte ya asak naw hkrung nga aten anhte hpa baw galaw na ta? Anhte galaw na bungli gaw, dai mungga hpe hkaw dan mu. Ngu mi gaw, Karai Kasang a mai kaja lam sakse hkam na matu rai. Na a marang hta dai ni masha ni mungga na ra. Dai ni ndai gaw an na magam bungli rai. Nang hpa baw galaw kau da na ngu shaloi gaw, na a marang hta masha ni Karai Kasang hpe n chye ai ni, na a makau grup yin ni, na a dinghku nta masha ni mahkra Karai Kasang a mungga hpe na la ra, na a marang hta Karai Kasang a mungga hpe lu la ra. Dai ni anhte na bungli re ndai. Dai galoi aten galaw na, asak naw hkrung nga aten hpe anhte galaw ra ai. Dai majaw mungga gaw tsun ai gaw, du hkra ladaw ang ai rai tim, n ang ai rai timung, aten du yang she ngu n re, dai ni rai sai, anhte na aten gaw. Hpa majaw dai ni rai manu dan ai nhtoi re, dai ni manu dan dik ai nhtoi rai sai. Hpa majaw anhte galoi hpa byin na anhte n chye. Dai majaw anhte a matu gaw manu dan dik ai gaw dai ni rai sai. Dai ni ndai aten, ndai nhtoi, ya nang asak hkrung taw nga ai, ya nang na taw nga ai, mu taw nga ai, nang naw lu shaga taw nga ai, ndai aten nan nan wa, nang hte ngai na matu grai manu dan akyu rawng ai aten re ai. Dai hpawt de na aten hpe gum gum rawng, hpawt de na aten hpe hpa nna shum gum rawng. Hpawt de, hpawt de, hpawt de ngu ai akyang hpe anhte lai kau ga, ya, ya nan na anhte galaw ra ai. Dai hpe mi sha tsun sai hpa, nang asak n hkrung nga yang, nang hpa baw galaw kau da na? Na a dinghku nta masha ni a matu nang hpa baw galaw kau da na? Nang asak n hkrung nga jang, na a mare buga a matu, na a mungdan a matu nang hpa baw galaw da na? Asak n hkrung nga jang, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe ngai hpa baw galaw da na ta? Mungga na mat na matu re. Na a marang, na a makau grup yin ni gaw mungga lu la na matu Karai Kasang tawn da ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe mungkan ga kaw tawn da ai lachyum gaw, mungkan hta Karai Kasang a hpung shingkang sakse ninghtoi tai na matu re ai. Majoi tawn da n re. Ting Karai Kasang anhte hpe galoi woi la na ngu ma gaw anhte n chye. Dai majaw hpawt ni rai na kun, hpawt ni din rai na kun, anhte n chye. Rai majaw gaw, dai ni ya ya ndai aten gaw grai ahkyak ai, grai ahkyak ai aten rai sai. Anhte na matu manu dan dik ai aten rai sai. Dai rai majaw, nang manu dan dik ai aten kaw, dai ni nang ngai hpa baw galaw na, na a marang, nye a marang hta Karai Kasang a mungga hpe masha law law na la lu u ga, dai ni ndai hpe anhte galaw ra ai. Dai ni anhte mungga hkam la ai, madat la ai, ndai mungga ni hpe anhte matut na masha law law hpe bai shachyam shabra ra. Hpa majaw, na a marang hta masha ni mungga na ra. Nang hpung lang ai marang hta masha ni mungga na ra. Dai ni ndai anhte na magam bungli rai sai. Nang hpa baw galaw kau da na, anhte galaw da na bungli gaw ndai re ai. Du hkra ladaw ang ai rai rai, n ang ai rai rai, mungga hpe masha law law na la na matu, dai ni nang ngai a bungli re. Nang ngai a bungli re. Dai majaw gaw, n-gun jaw mayu ai, shadum mayu ai, jahprang mayu ai, tsawra Hkristu a nu a hpunau ni, dai ni ngu ai aten gaw, mani na aten hta mungkan kau na lai mat wa sai ni grai shang sha mayu aten re ai zawn, dai ni ngu ai aten hta asak hkrung nga ai anhte na matu, dai ni gaw manu dan dik ai aten rai sai. Hpa majaw ta, mungga hta anhte hpe tsun da ngut chyalu rai sai, lani mi hta sha hpa byin na re anhte n chye ai. Dai re ai majaw gaw, hpawt ni hpe hpa nna shum gumrawng e, anhte hpe tsun da sai. Dai majaw, dai ni gaw na a matu grai hkrak ai shani rai sai, dai ni gaw nang hte nye a matu grai manu dan ai shani rai sai. Dai majaw, dai ni na aten gaw nang hte nye a matu asak hkrung ai nhtoi nan rai sai. Dai gaw, ning rai asak hkrung ai nhtoi aten hta e, manu dan ai aten hta, dai ni anhte hpa baw galaw kau da na, mungga masha law law na la lu na, magam bungli hpe anhte galaw da ga. Anhte a marang hta masha law law mungga lu la mat na, lam hpe anhte galaw ga. Ndai gaw anhte na bungli madung re. Du hkra ladaw, aten ladaw hpe yu taw na matu n re. Du hkra ladaw ang ai mi rai, n ang ai mi rai, aten lu ai mi rai, n lu ai mi rai rai, Karai Kasang a mungga hpe anhte tsun ra sai. Karai Kasang a mungga hpe anhte sakse hkam ra sai. Yang gaw anhte nkau mi mungga madat ai. Hpa poi na mungga, ndai mungga video hpang hpe masha law law na la hkra, mu hkra, hkam la lu na matu nang she ngu galaw dat ai dai langai gaw, nang sasana magam gaw shang lawm taw rai nga ai. Haleluya. Nang she dat ai mungga hpe, nang shalai dat ai mungga hpe e, masha ni makau grup yin na htingbu manang wa, nang hte Facebook kaw manang byin taw ai masha ni wa, ndai mungga hpe na la lu na galai shai wa ai, asak hkrun lam hta Karai Kasang bungli galaw wa nga jang, nang na matu amyat kaba rai sai. Amyat kaba rai sai. Dai majaw mungga hpe sakse hkam ga. Dai ni anhte hkam la mungga ni hpe masha ni hpe bai garan kachyan ga. She ngu gaw garan kachyan ai rai nga. Garan kachyan ai rai nga. Dai rai majaw gaw, anhte asak hkrung ai aten hta mai kaja ai magam bungli hpe galaw da ga. Karai Kasang a mai kaja ai sakse hpe anhte ngam da ga. Hpawt ni hpa byin na re anhte n lu tsun ai zawn, dai ni na aten gaw nang hte nye a matu grai mai kaja aten rai sai. Dai majaw, lani mi hta sha pyi naw gaw anhte gara hkaw byin mat wa na re n chye. Dai majaw, ya nang a naw nsa lu sa taw, naw lu shaga taw, naw lu hkawm taw, naw lu mu taw, naw lu na taw ai ngu ndai aten grai manu dan ai aten rai sai. Dai ni gaw nang hte nye a matu grai manu dan ai shani rai sai. Dai rai majaw gaw, dai ni nang asak hkrung nga aten hta, na a marang masha law law mungga hpe na la lu u ga, Nye a marang hta masha law law mungga hpe na la lu u ga. Dai mungga hpe anhte ginlen ga, dai mungga hpe anhte shachyam shabra ga, dai mungga hpe anhte sakse hkam ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw anhte hkam la nga ai Karai Kasang a mungga ni law law hpe anhte she ga, masha law law anhte mungga madat la lu wa na matu anhte ndai sasana magam lam hta jut shara mi hku na mung anhte shang lawm let, daw jau ga. Dai ni na aten gaw manu dan dik ai rai sai, nang ndai magam bungli hpe galaw nat, galaw byin hkra, galaw ra sai. Dai n yang, nang hpa baw galaw kau da na, nang galaw da na gaw, Karai Kasang a mungga hpe tsun da na, Karai Kasang a mungga hpe anhte hkaw na, na htingbu nta masha yawng mahkra Karai Kasang a mungga hpe lu la ra, ndai bungli hpe anhte asak naw hkrung nga ai aten galaw ga. Anhte si mat jang n mai galaw sai, ya asak naw hkrung nga ai aten anhte galaw ga, ngu na, tsawra kamsham ai Hkristu hta nu wa hpunau ni hpe mungga kadun mi hte n-gun jaw ai. Shadum jahprang dat ai re, hkam la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ai zawn, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi ngoi masum rai ndai langai sha rai nga ai Karai Kasang kaw na, ngwipyaw ai kabu gara ai awng dang ai hpun lum ai sut su ai chyeju wunli ni matut na hkam la lu nga u ga law.